MSI on maailmas üks tuntumaid arvutitehnoloogia firmasid, mis toodab kõike alates hiirtest ja lõpetades lauarvutitega. Sülearvutid on kõikide MSI toodete hulgast ühed parimad. Neid on nii odavaid õhukesi ja samas ka ülivõimsaid. Täna vaatame üle korraliku mängurimasina, mille sees on hetkel maailma üks kiiremaid mobiilseid protsessoreid ja ka eraldiseisev mängudeks igati sobilik videokaart. Selleks on MSI GE73VR7RE. Tegu ei ole õhukese arvutiga. Masin kaalub umbes 2,8 kilo, mis on võrreldes nii nimetatud ultrabookidega päris raske, kuid sellel on ka häid külgi. Nimelt kasutab arvuti jahutuseks MSI Cooler Boost 4 tehnoloogiat, mis hoiab seda nii vaikse kui jahedana. i7-7700HQ töötab 2,2 GHz ning võib tarbida voolu 45 watti piires. Kogu seda soojust on vaja eemale peletada, sama käib ka Nvidia GTX 1060 kohta. Kogu süsteemi jahutavad kaks aksiaalventilaatorit, mis puhuvad kuuma õhku korpusest välja. Rääkides korpusest on tegu MSI-le väga harjumuspärase harjatud alumiiniumdisainiga, mis peaks kõigile juba väga tutta olema. Samas ei saa midagi halba öelda. Rüperaal on ikka väga silmapaistev ning näeb välja nagu premium toode. $17.3 ja 120 Hz ekraan on täislahutusega, mis sobib suurepäraselt GTX 1060 mängimiseks. Klaviatuuriks on SteelSeriesiga koostöös tehtud RGB värvilahendusega klahvistik. Helisüsteemiks on koostöös Nahimikuga välja arendatud kõlarid. Lisaks 16 GB operatiivmälule on arvutis 1 TB kõvaketas mahukate failide tarvis ja 256 GB ülikiire PCI eSSD operatsioonisüsteemi ja olulisimate programmide jaoks. Mängujõudlusest rääkides on tegu keskpärase arvuti, kuid võimsa sülearvutiga, mida toetab mängudega hästi hakkama saav GTX 1060. See tähendab, et uusivad mängud jooksevad siin kenasti keskmistel, kui mitte kõrgetel sätetel. Siin kohal on oluline mainida protsessorit. i7 CPU-ga on võimalik kergemat loovtööd teha, näiteks 1080p videote töötlus või ka Photoshop on masinale jõukohased. Samuti on 120 kaadrit sekundis, mida antud paneel toetab, kättesaadavad just tänu Inteli 4-tuumalisele ja 8-lõimelisele protsessorile. MSI GE73VR7RE on sülearvuti, mis pakub midagi igaühele. Jõudlust mängurile ja kergemat elu loov inimestele. Sõltumata sellest, et ta ei saa maksimaalsetel sätetel ära jooksutada Destiny 2 või 5 minutiga ära renderdada 4K videot, on tegemist siiski tõsiselt võetava töö- ja mängumasinaga. Toodet on võimalik osta arvutitarkast hinnaga 1785 eurot, millega tuleb hetkel kampaania raames kaasa ka mänguri tool.